Ёртенлени Али-Хусейинни джашы Магомед Мыхал элде туууб, 8-чи классха дери окъугъанды. Школда джылларында огъунакъ математикагъа кючлю болгъанын танытханды. Къарачай шахарда физика-математика факультетини экинчи курсун тауусуб, Краснодарда Къобан кърал университетге кёчеди. 1975-чи джыл аны джетишимли тауусуб, билимин аспирантурада ёсдюреди. 1978-чи джылдан башлаб кеси тауусхан университетни прикладной математикадан кафедрасында устаз болуб ишлейди. Бюгюнлюкде ол анда профессорду, кафедраны тамадасыды. 1990-чы джыл Магомед Москвада Ломоносов атлы кърал университетде диссертациясын джакълаб, физика-математика илмуланы доктору деген атха ие болгъанды. 2002-чи джылдан бери кафедрагъа башчылыкъ этеди. Аны билимине, керти да адамлыгъына уллу багъа бериб сёлешедиле биргесине ишлеген алимле. Ёртен улу Хусейни джашы Магомед Россияны къой, тыш къраллада да белгили илмуду. Быллай адамларыбыз бек аздыла. Магомедча аллай бир илму джаны бла ол уровеньге чыкъгъан джашларыбыз бек аздыла. Кёб бизде да, мында Къарачай-Черкес университетде устазланы ичинде да, къайдам, анда Краснодар крайда да, Ростов джанында да ол кёб джаш адамгъа болушханды, кёб джаш адамгъа джол бергенди, именно математика джаны бла. Не заманда, не джумуш бла келсенг да, бу адам заман табхан этеди. Тюберге да, ишлерге да. Сора ишни башласа, бир ишин да артына дери джетдирмей къоймагъан адамды да, керти адамды. Аллах мынга саулукъ, эсенлик берсин. Аллах быллай адамларыбызны бизни миллетибизде кёб этсин. Бизни аспирантларыбызны окъутады. Бизде да, немени, ол джаш адамланы илму джаны бла алагъа башчылыкъ этеди. Магометни мен 20 джыл таныйма. Башлагъаны бизде институтда башлагъанды. Физматны башлаб, потом Краснодаргъа кетгенди. Кандидат наук, доктор и так далее. Бусагъатда мен ангылагъаннга кёре, мунуча илмубуз болмаз. Муну Америкада да билелле, Германияда да билелле, Европа бары да биледи. Бек кёб адамгъа болушханды, кёб кандидатха кетгенди, доктор наукла эте турады. Ма бусагъатда бир къызчыгъыбыз бар, бизде окъугъан къызчыгъыбыз. Аны доктор эте турады. Аллаху Тагъала ишинден къууандырсын. Керти ариу ишлейди. Керти иги затны ишлейди. Миллетибиз, даже властны заманында, СССР-ни заманында окъуучуларыбыз болгъан дунияда бизде кёб эди. А бусагъатда да барды, но анча тюлдю. Аллаху Тагъала Магометни джашауун узакъ этсин. Кёб адамны къууандыргъанды. Ол адамланы къууандыргъанча, джашауу алай иги болсун. Аллаху Тагъала бу заманнга дери ариу джашайды, хар заты да ариуду. Мындан ары андан да иги болсун. Профессор Ёртен улу халкъыбызны атын айтдыргъан джашланы бири болгъанына шагъатлыкъ этген юлгюле кёбдюле. Ол алим болгъаны бла къалмай, шохлукъну, тенгликни тута билген адамды. Илму ишлери алимлени арасында белгилиди. Ол себебли аны аты къуру бизни регионда болуб къалмайын, башха джерледе да белгилиди. Аллай атын махтау бла айтдыргъан джашланы бириди Теоналаны Мазанны джашы Дахир да. Ол Магометни эртдеден бери таныйды. Талай джылны биргесине ишлегенди. Ёртеновну мен таныгъанлы 17 джылдан артыкъ болады. Иги таныйма, кафедрасында профессор болуб ишлегенме. Магомед гитче заманында, 4 джыл болгъанында уже джаза да, окъуй да билгенди. Не ишни да толу тындырады, не ишни да иги баджарады. Кеси къыллыкъ алмайын, учениклери этген ишни къоркъмайдыла. Джууаблы ишлени эте билелле. Бирге ишлеген заманда мен къарайым, кёрейим, преподавательле бла къалай ишлегенин, студентлеге къалай къарагъанын. Къоркъутуб алмай эди ишин. Айтыб, ангылатыб, и соруб. Кесини сагъатда да барды, энди олигархлача яхтасы джокъду. Эки яхтачыгъы, морегъа чыгъады, айланады. А заманында, студент заманында экинчи, ючюнчю орунланы зональный соревнованиялада алып тургъанды. Бюгюн да кюрешеди, не? Бюгюн да кюрешеди. Кёп чыкъмайды морягъа. Но барып, ремонт этип, бояп, тёгерекге къарап чыгъады. Теджерге не боллукъду? Саулукъ, ма быллай настроениясы игилей турурча, яхталада энтта да кёп джылланы айлансын. Сау болугъуз. Къарачай-Черкесияны эм ариу джерлерини бири Теберди ёзенде джай сайын солуучанды Магомет. Бу кюнледе Магометге 70 джыл толады. Анга къарасанг, аллай бир джыл толгъанды деп айтырыкъ тюлсе. Студентлери джыйылып, аны алгъышладыла, узакъ ёмюр, саулукъ, эсенлик теджедиле. Мохаммед-Али Хусеевични мен 2005 джылдан бери таныйма. Ол андан бери бизни кафедрада да 0,5 ставкада ишлейди. Андан сора мен Краснодарда защититься этгенме 2011 джылда. Ол меннге бек кёп болушханды. Менича кёп аспирантлагъа, магистрантлагъа. Биз аны юйюне барып, кесини юйюнде бизни руководительлерибизни чакъырып, алайда заниматься этдирип, андан кетгенден сора да бери юйден хаман сорсакъ, хар соруубузгъа, не бла обращаться этсек да, ма ол джылдан бери бизни Мохаммед-Али Хусеевич бек кёп поддерживать этип тургъанды. Аны къолунда бизни университетден да защищаться этген къызчыкъ барды. Ол да ма былайдады. Кесини юсюнден ол кеси айтыр. Не айтайым, не аллай адамларыбыз бизни Къарачайда, биз кёп адамны да танымайбыз, но аллай адамларыбыз бизни кёп болсала, бек сюеем. Акъыллы, басымлы, ариу, чамны да ангылагъан, соргъанынга джууап да берген, бек онглу, бек иги адамды да. Аллах ёмюрюн узакъ этсин, кёп джашасын. Аныча адамларыбыз, я Аллах, Къарачайда кёп болсунла. Мохаммед Хусеевич не только ведущий учёный, занимающийся математическим моделированием массопереноса в мембранных системах, но и замечательный научный руководитель. Он поддерживал меня как с научной, методической, так и с личностной стороны. Он определил научную проблему, которой я занимаюсь, мою научную карьеру, помогал с написанием работы, познакомил с ведущими учёными, включил в коллективную научную работу. Помимо этого, он также поддерживал личностно. Это заключалось в том, что он всегда подбадривал, создавал ситуацию успеха. И даже просто словами, что всё получится, что он в меня верит, поддерживал меня. Личностные качества: Мохаммед Хусеевич очень порядочный, доброжелательный и оптимистичный. Бывали, когда меня паника одолевает, но Мохаммед Хусеевич говорит: «Не переживай, у тебя точно получится». Поддержка очень большая была с его стороны. Вот сегодня ему 70 лет. Да, мы поздравляем Мохаммеда Хусеевича с юбилеем и желаем долгих лет жизни, многих успехов, многих побед, только вперёд. Ёртенланы Магомет 20-дан аслам илму статьяны джазыб, басмадан чыгъаргъанды. 16 монографиясы, 11 окъуу пособиясы барды. Аны чыгъармалары 300-ден аслам журналда басмаланнгандыла. Магомет Соросну грантын эки кере алгъанды. 10-дан аслам илму кандидаты эмда юч докторну хазырлаб, джакъларгъа болушханды. А бизден, Къарачай-Черкес Республикадан, джаш адамла окъургъа барабыз деселе, не этерге керекди, къалайды? Келсинле, келсинле. Мында, Карачаевскда мен ишлейме да, университетде ишлейме да. Мында боллукъду. Аспирантларым барды университетде. Эки аспирантым защищать этелле да. Узденова бла Узденова Аминат. Бош заманы болса, Магомет спорт бла кюрешеди, шахматла ойнайды, яхтада айланыргъа да сюеди. Магометни джашы бла къызы эмда туудукъчукълары бардыла. Ол кесин насыплы адамгъа санайды. Насыплы адамгъа санаймысыз кесигизни? О. Мындан ары муратыгъыз къалай? Кючюм болса, ишлерикме. Ёртен улу Къарачай-Черкес кърал университет бла байламлыкъ джюрютеди. Аспирантлагъа башчылыкъ этеди, хар къуру да бери келиб, мында джууукъларына, тенглерине тюбейди. Мыхалда туугъан адамланы бириме. Ол себебден Махамет-Алийни иги таныйма. Махамет-Алийден да аны атасын, анасын, эгечлерин, къарнашларын таныйма. Атасы Хусей, анасы Наначыкъ, Мыхалда миллет сюйген, миллет сый берген керти адамла элле. Аллах джандет этсин экисин да, бусагъатда джокъла. Махамет-Али школну Мыхалда сегиз классха дери окъугъанды. Ол сагъатда 10 класс школ джокъ эди. Мыхалда сегиз класс эди. Андан сора ма алайдан чыгъып кетгенди Мыхалдан. Айланып тургъанды. Айланып тургъанды дегеним неди? Кеси излеп, 10 класс болгъан школну табып, барып алайда 10 классны бошап, андан сора Карачаевскийде учитель институт, ол сагъатда Карачаево-Черкесский педагогический институт эди аты. Ары келип кирген этгенди. Математика аллай затды, тюрлю-тюрлю мийиклиги барды. Ол мийикликни джараталмагъанды. Ол устазлагъа берилген математиканы джараталмагъанды. Кёлюне джетмегенди. Былайда бир джылны окъугъандан сора айтханды: «Мен мындан башхаракъ окъургъа излейме, математиканы башха излейме», — дегенди да, алайда ол институтда ишлегенле да огъай демегенле, ма ары бар деп, мынга джол кёргюзтгенле, бу Краснодарда ол университетге кетгенди. Андан сора Краснодарда ол къалай окъугъан, не окъугъан, не ишлегенин айтхан болурла, бусагъатда Махамет-Алийге джетген адамлары, аны къолунда ишлеген кесича 9-10 адам, кесинден доцентле, профессорла, аллайлалла, бусагъатда аны кафедрасында. Аллай бир адамгъа тамадалыкъ этип ишлеп турады. Ол уровеньге чыкъгъынчы кюрешип тургъанды. Ол болушмагъан адам джокъ десем алдарма, анга барып, меннге ма бу затдан бир къара, бир болушлукъ эт, илму джанындан дегеннге бир адамгъа огъай демегенди. Мен кесим да баргъанма анга. Меннге да болушханды. Анга башха тюрлю адамла да келгенле, былайда мени джашчыгъым окъуй эди, къызчыгъым окъуй эди, анга бир тёрт салдыр, беш салдыр деп. Ол затлагъа къарамагъанды. Ол керек зат тюлдю, кеси окъусун, кеси билсин, алайсыз бу джашау джолгъа чыгъаллыкъ тюлдю деп сёлешип тургъан адамланы бириди. Керти адам, сюйген адамымды. Элде да, башха джерледе да сый берелле. Алкъын, Аллах айтса, бу энтда кёп джылланы бизни барыбызгъа да болуша, кеси да ол илму джанындан кёп затны джаза, къарачай миллетини атын айтдыра турлукъ адамды да, сыйлы Аллахдан тилейме ол затланы барын да этерин. Бу адамны мен таныгъаныма бек къууанама. Адам, адам деп айтырча, былай учхара айтырча тюлдю чоту. Кесини джашауун, кесини пахмусун билимге, пахмугъа, илмугъа берип, хар несин да тындыргъан аллай бир адамды. Мунуча бир затны къолгъа алып, аны артына дери баргъан адамла аздыла. Бу бизни миллетибизде белгили адамды. Бюгюн мен таныйма деп, джангыз мен къууаннганым тюл, къайдам, Дахир таныйды деп, ол къууаннганы тюл, миллетибиз барысы да таныса керекди быллай адамны. Бюгюн сизден тилегенибиз, сиз хаманда этесиз алай, иги адамларыбызны белгили этесиз. Аланы юсюнден кёп ариу хапар айтасыз миллетге. Муну барысы да билирге керекди да, миллет билирге керекди. Вот. Миллетибиз алай уллу болмагъанлыкъгъа, уллу адамларыбыз кёпдюле да ичинде, ма бу сёз ючюн Ёртенлени джашлары, бизни тенгибиз, бизни танышыбыз болгъанлыкъгъа, бир талай бир къыйынын, бир талай джашауун илмугъа, пахмугъа берип, ма аны барысын да джетишимли этип джашагъан аллай адамыбызды. Ма мынга мен сый береме, Аллах муратын берсин, джашауун, ёмюрюн узакъ этсин. Энтда Къарачайгъа джашчыкъла туусала, барысы да ма мунга ушап туусунла. Магомет джамагъат обществогъа киргенди, ала бла да иш джюрютгенлей турады. Ол Россия Федерацияны баш профессионал округуну сыйлы къуллукъчусуду. Урунууну ветераны Ёртен улу тюрлю-тюрлю халкъла эмда Эресей арасы саугъаланы иесиди. Бек кёпден бери таныйма. Бу адам илмуланы бек сюйген адам. Алим боллугъу белгили болуп тура эди студент заманында да. Тюбей-тюбей тура эдик. Мен да аспирантурада, ну, кечирек баргъан эдим мен. Бу алгъа бошагъан эди менден физматны. Физматны бошагъынчыгъа Краснодаргъа кёчюп кетген эди университетге. Андан бери аны юсюнден кёп адамдан эшитебиз. Къуру махтаннганча. Бу наука деген къыйын зат. Бу илмуланы барын да математикадан джанына ахырына джетип, белгили болгъанды башха къраллада да. Бизге да бюгюннге дери да юлгю болуп турады. Бизни студентлерибизге биз хар кюн сайын айтмасакъ да айтып турабыз. Ма быллай адамларыбыз барды. Келигиз бизге окъургъа, бош заманыгъыз кетерик тюйюлдю. Ма кюрешсегиз, ма быллай мунуча адам боллукъсуз. Миллетибизде быллай джашларыбыз кёп болсун. Ёртенланы Магометни илмуда джетген джетишимлерини юсюнден бир бериуде айтмакълыкъ къыйынды. Джашау джолун илму бла байлап, уллу джетишимлеге ие болгъан джердешибизге барыбыз да къууанабыз. Аллай адамларыбыздыла халкъны халкъ деп айтдыргъан. Магомет алкъын джашды. Биз андан энтда кёп илму иш сакълайбыз. Бюгюн тенглери юбилейинде айтхан алгъышла толсунла. Джашауу узакъ, саулугъу кючлю болсун. Мындан ары да илму джетишимлери бла миллетини да, кесини да атын айтдырсын.